Dame ni debata na sumurog siya sa luhok na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Amuna kadonga saha porsiaon. Selamat Hari Paskah madihita salukna. Selamat Hari Paskah madihita salukna. Hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoro ni rohata. Di pesta parjolo parningotan nari haheheo ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di buku Evangelium si Yohanes bidu 20 mamuka maisian ayat sada sahatu 10. Yohanes 20 ayat sada sahatu 10 tapai hutihu madibagasar rohatabe. Dungi diari parjolo duksal puarisa bat lau masih Maria Magdalena sogot dina holomidope tu tanomani jadi di idama naum dihidda batui siat tanomani gade marlojong maibana manopot si Simon Petrus dohot sisean na sadanari haholongan ni rohani Yesus pabuahot tunasida nunga dibuat na mabuat Tuhani siat tanoman na dang binoto manak tu dia ditaruhon. Jadi borha masih Petrus dohot sisean na sadanari jadi saha manasida tu tanomani. Narak marlo jonggo na duai. Gade marhajoloado sisean nasada. Na humatop siya si Petrus. Gade parjolo maibana. Sahat tu tanomani. Jadi di paudu madirina. Didama peak akka pangalilit. Alay dang bongot ibana. Roma naksi Petrus siya pudina. Dibongoti matanomani. Jadi di idama peak akka pangaliliti. Anggo sekka panaputi ni uluna. Dang rapdohot akka pangaliliti. Pulik go di balum tu ingananna. Disipe asabongot nang sisean nasada nauk parjolo sahat tu tanomani di panonoti gade porsea maibana ai dango pediatu sinasida hata ni surati nama dog ikoke heibana sian namate asa muli masisean na duai ido saha na hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di pesta sadarion ima pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus alanido benamar pesta hita di mingguta sadarion rapdo hosudeha la Kristen nadong dilihat portibion. Ganug tao do songonot tapestahon. Parningotan ari ha heheon ni Tuhan Yesus. Jala ganug taon duari pestao tapestahon. Ima patuduhon pesta na belga. Jala pesta na luar biasa do pestao di hita halak Kristen. Hamuna kadonga saha porsiaon. Na di hari Jumati, nung atakas tapay hutihut, akana hachit na bernit na tinaw ni Tuhan Yesus, sahat tunamate iba na dihaw pinorsilang, ala ni holong ni Tuhan Yesus,
tu hita jolma. Na di hari Jumati nungata pesta ho parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Ada do di hala Yahudi. Molo adok satadi namate namoding manang marujungolu. Di hari patoluhon, tugas ni keluarga, tugas ni akasisolhot, manang akana makaholongi do, borha musetu kuburan, lau mamiahi bakke ni nahinaholongan na. Songonido na niula ni si Maria Magdalena di turpuk taon. Borha tibana, sogo panogoti, tu kuburan ni Tuhan Yesus. Suku-sukun, buasay ko diari patoluhon. Ala di hapor ay hala Yahudi do, sa hatuari patoluhon, di sekitar ribakeido pe, podini namatei. Ala ni ada do di hala Yahudi, diari patoluhon, borhat tu kuburan, mamiahi bakke ni nahinaholongan na sida. Suku-sukun, ay buasa beboy di miyahi, hamunak kadongan, asinggo kuburan ni hita halak Batak, siap kuburan ni halak Yahudi. Molo kuburan ni hita halak Batak, digali do sa bagas-bagas na. Au perang apalah huboto manang dia kuburan ni bagas naon. Ba pemahamakku sementara sa guru tugodang ido sa ninamate idora bagas na. Aledang apalah huboto. Ayono do sa petonu marait na mateyate. Molo di hita halak Batak, marlumpur, margabo-gabo. Anggo kuburan ni halak Yahudi daksongoni. Jadi kuburan ni halak Yahudi, kuburan ni Tuhan Yesus, mirip songo kuburan ni halak Toraja, molo di hita Indonesia. Jadi satabi akamanginang, hola disuruh kodo bakkeon, satabi kuruang-ruang dulu. Jadi contoh naong ba dulu na tibuate, adong ruang-ruanga, tusido di pamasuk, akabakke ni namate di halak Yahudi termasuk doho di kuburan itu Tuhan Yesus. Bayi-bayi manusia batu labalga mangalakopon manutup pitu ni lubang-lubangi. Jadi kuburan nasongonido kuburan itu Tuhan Yesus. Alani na boido akka keluarga si solhot mamiahi bakke ni nahinaholongan na di halak Yahudi. Ayang go hitabata tang boy be miahyate. Ayahan-yahan ay satabi buhina pengasongong gabo. Dakanya habyang ko dihita halak Batak. Ay nga tono, mamarlumpur, dakanya habyang. Alayang ko kuburan ni halak Yahudi, boy do pedimiyahi, ala memang daksahat tu gabo, kuburan ni halak Yahudi. Hamuna kadongan, dinaborhat si Maria Magdalena. Sabor ngini daksorang berohani si Maria. Buasa daksorang, molo di hata-hita, ngasa satok kirai berek tuluar. Haru tumibu niya tiur arion. Asa haru borhatau tu kuburan ni narohana. Di buha-buha ijuk, manang didot di turpuk taon, sogo manogoti, marlojongi si Maria, mabuha na kamya na husus, lau mamiahi bakke ni Tuhan Yesus. Sa tadi, tu para, tangis-tangis do geleng inat tao nate. Tu para remeng-remeng, odoramatay, ay totudia hulaw-law. Saya holani no porlu ho tu pani nama taido ratu si Maria Magdalena. Tu para diela podo manido ibana. Ay wasa taponabe holao, saya tabu mudum. Alai sudah kakesenangan ditinggal ho si Maria. Diha porlu ho nibana naik pajupang doho bakke ni Yesus. Yesus dona pertama na utama di ngoluna. Siak sudia kakesenangan na di portibio. Yesus dona parjolo ida potonibana. Dan apalah hasonangan na di portibio. Alani odo saat parjolo sahadina nang dohono di turpuhot tuhita. Tatiru masih Maria Magdalena on. Yesus di utama honibana. Sia sudia kakesenangan na di portibio. Dak songok kita halak Batak. Kita halak Batak, olodo sudah marminggu, olodo sudah madapat Tuhani, holan ala nyarisan. Ido tahya kamanginang, olodo kita halak Batak, sudah marminggu, sudah madapat Tuhata,
holan ala ni namak karoan. Ito tahe. Anggo si Maria, tung Jesus ito na pertama na utama di ibana. Ditinggal hon ibana, sudia kakesenangan na di portibion. Ditinggal hon ibana na modo-mod. Tu para sa tadi maniak ko si malolonga, sa nang modo boray ibana. Alay ditinggal hon ibana kesenangan ni na pertama ibana. Madapot to Jesus. Ditinggal hon ibana yan akon na. Tu para poso-poso na pe, tangis-tangis do. Mama, say na. Alay nang dipaduli hon ibana sude keluarga na. Tu para amatay te muruk ko. Pabadia hokko tu panina. Alay sude ditinggal hon ibana. Na utama di ibana. Parjolo na yung madapot to Jesus. Borhat si Maria. Marlojong ibana. Saha ibana tu kuburani, dibereng ibana, nunga magulang, nunga arugara, nga magulang batu na balgay, dak tutube, alani Peter mula mo sa ibana, marlojong ibana madapot to si Simon Petrus, dohot si siyan na sa danarinin na, si siya kahulungan ni Tuhan Jesus, imana margoar si Johannes. Di pabuha si Maria tunasida na masay, nunga magulang, nunga buka pitu ni kuburani, alani ni dok diturpuk taon, ra marlojong go si Simon Petrus, dohot si Johannes, alay marhajoloan, sahat si siya ni Tuhan Yesus, na margoar si Johannes, parpuni si Simon Petrus, buasa rap sahat na sida. Buasa parjolo sahat si Johannes. Buasa parpuri sahat si Simon Petrus. Nina akapenapsir. Sa sitonga tarsonggo donak si Simon Petrus. Mabege barita ni si Maria Magdalena. Marlojok pe ibana. Anong beba pikiran na borat di ibana. Aha beba pikiran na borati. Suku-sukurohan ni si Simon Petrus. Waro. Ay tohodong ang pehe Tuhani. Ay waro, ngatong mailaw ga. Ay wasa maila. Na jolo, tikihola ditakup akahala Yahudi do pe Jesus. Sa imaus na ilo ko si Simon Petrus. So, Tuhan, manak tu dia holaw, ikot tu siyaw. Manak tu hamatean, manak tu kuburan, ikot doho tawin na. Hape dumitakup Yahudi, Tuhan Jesus. Adok toluhani di suku kalak Yahudi. Ay dohot do donganna, ay dohot do muridna, ay dohot do siang Galilea. Ahalus ni si Simon Petrus. Dakutaday. Ada do kami, dakuwoke. Ay dakutaday. Iporso ibana, ido ibana, dang ditaday ibana Tuhan Yesus. Hapenuaeng, roberita madok, hehe Tuhan Yesus. Ay waro no banok kumamereng ibana. Odo bebat pikiran ni si Simon Petrus. Nakpe marlojong ibana. Alay say borak rohana, iro mabain, tarlabat ibana sahat. Hamuna kadongan, jupak si Johannes dohot si Simon Petrus. Di kuburani, rak masuk na sida tu kuburani. Masuk na sida tu bagasak kuburani. Di bereng na isida, lekap sude, pangalilit dohot akaseka-seka, tarlopit jala, di peakko di inganan. Lapatan na rapi tersusud do kuburani. Di namasuk na sida tu kuburani. Tutudang disibe Tuhan Yesus. Sianima porsea na sida. Dang na ditakko panakko Yesusi. Ayaw cugari hona takko isu deru buanona. Ate. Datuk tar hona panakko mangalopit mangalipat. Sekka doho pangaliliti. Jala manipat di inganan nauli. Au cugari panakoi tang masa songoni. Alanido asa porsea na sida. Hehe Tuhan Yesus. Rapi tersusun kuburan ni Yesus ditinggal ho Yesus. Dak songo podo manihita halak batak. Ay podo manihita halak batak. Olo dak talop salimuta. Daido. Olo do sape toluari imula hulak. Contohna hitsatita sonari. Barak pola daw hita na marminggo pera godang ilipat na kipodoman nate. Ida kamanginang godang gihitaw dak talopi podomata. Masongoni ini sogot saunari songoni musay sogot. Nakpo nalipat sa hatutuluaryon.
Apalagi puro manihi talak bata ate. Galak mo siyanti nyamuk. Ito puro mani. Bamardomu ma. Ang kuburan ni Tuhan Yesus. Ang puro man na tininggal ho ni Yesus rapi tersusun. Sudeuli at kapangalilit dohot seka honalopit jala di peak ko dinganan na. Dak sursar. Sianido mulai tubuh hapor siyaw ni sisian na duwaon. Dang naitakko panak ko Tuhan Yesus. Alay, songon na nido ngay mula mangolibana diari patulog. Dukpe di berek sisian na duwaon. Asa dingo na sidahatan ni Tuhan Yesus na madok. Mula mangulu diari patulog. Hamuna kadongan dung namasay mulak muli makasisian na duwaon. Lao pabuahon. Tuak kana halak nasing, naung betul-betul hehe Tuhan Yesus. Alanya kamanginang siak kita odang adong ngaduho mamereng. Alay ni pangido ko porsia hita. Iko porsia hita nunga hehe Tuhan Yesus. Nunga mula mangolu ibana. Nunga hehe Tuhan Yesus Kristus. Alani Tuhan na mangolu do Tuhan ni hita ala Kristen. Tuhan na hehe do Tuhan hita halak Kristen. Dak Tuhan na mate. Dak Tuhan na modong. Tuhan hita halak Kristen. Alay nunga mula mangoli ibana. Nunga hehe ibana. Nunga ditaluhon ibana. Sudia kasibolis. Sudia kanari portibion. Talu hamatean. Monak Tuhan Yesus. Alanya kamanginang. Molota patupan uhaik parningotan ari haheheo ni Tuhan Yesus. Dakkolan na naing mabigi baritay hita. Alay parjulo sahali. Ikodohot kita marlas ni roha. Ala memang nunga ditaluhot Jesus natahapor siyay. Sudia ka portibion. Dang mampu portibion. Maniop Tuhan Jesus tok-tok say di kuburani. Alay ditaluhot Jesus kuburani. Ditaluhot Jesus sudia karate ni sibulis. Ditaluhot Tuhan Jesus sudia kahagogon na di portibion. Monang mula mangoli bana. Imana parjulo na naik siala sonota molota patu panuaing parningotan ari hakeheo ni Tuhan Yesus. Na paduahon lausita do sisian na duay na naik pabuahon pasar hob baritai na ukehetu tuak kasisian nasing. Lapatan na tugas ta do borhat lau pabuaho baritaon na ukehe Tuhan Yesus tuak kadongatan na humaliak kita. Daksay holad dihita ba? Nga hehe Tuhan Yesus maule ate ma. Daksay holas songon. Alay kodoh do hita borhat. Pasarhon pararat ko baritay. Asa sule portibio maboto. Naung butul-butul hehe Tuhan Yesus. Alanya kamanginang borhat mahita. Madapot to na kadongat tadi portibio. Laus tapabua tunasida. Nunga hehe Tuhani. Nunga taha porsiay. Nau kehe Tuhan Yesus. Iba na do Tuhan. Si sobaon. Si pujion. Si hapor seata tu akatik kinanangro. Ala nau kehe Tuhan Yesus. Radero ibana. Gabe pos ngirohata. Radero Tuhani. Gabe pangalualuata. Alanya kamanginang. Manang aha penanang masa tungoluta tu akatik kinanangro. Manang dia penanaik siadopata tu akatik kinanangro. Las marohata. Nunga hehe Tuhan Yesus. Radero ibana majako kita. Molo marsak pehita. Radero ibana mga puliro hata. Molo lulululu pehita di ngoluta di portibion. Radero ibana patuluho nakanata lului. Molo madate peroha doho pikirata. Radero Tuhani mga pulihita. Alanita dapat to ma Jesus. Naukehe na umlak manguli. Tadapot to maibana. Tahapor siyay maibana. Tabay maibana. Gabi pos nirohata. Pangalualuata. Dingoluta di portibion. Unang maparcuma buti hehe Tuhan Yesus. Au cugari jol mabiasa songok kita o Tuhan Yesus. Rangag jo di dok Tuhani songono tuhita. Ay nasobong may nataon. Ay wasa sobong ngaro ibada. Tongdang di pardulihon. Nasobong mamataon. Ngalo ja iba. Mate iba. Itulang iba. Ro iba. Mulak kehe iba. Sobong ngayamat taon. Soy si seiba. Rajo do Tuhani songoni mamereng akahita jol. Alanya kamangina. Nunga hehe Tuhan Yesus. Radero iba na dadi pangaluabata. Alanita dapat to ma Jesus na hehe.
Iba na matabay na gabi pos ni rohata. Iba naman na gabi pangaluluata. Dakapiktirak kita na di portibyo. Unak tapaksahod dirita mamikiri portibyo. Dakapiktirak kita on. So tung marsahi kita. So tung stress, so tung stroke kita. Tuani mahehe Jesus. Radiba na gabi pangaluluata. At tong tiba na matalualuhon. Akka pardalanan ng uluta to akatikinan ng ro. Manang na marsahi pehita. Manang na suko pero hadoho pikirata. Manang na pero hata. Tuhani matabay nagabi pangalulata. Posro hata. Moloro kita madapot toniban. Dakya Tuhani mangusir narotiban. Dakya di buku bibelok kata ni Tuhata. Padahong daw. Alay torus do tangan ni Tuhan. Uka majakon manangis narotiban. Toktong gorade Tuhata. Mangalean akan nariko dingoluta. Alani Tuhan Yesus na hehe. Naumula mangoli. Tabay may gabi na pertama. Jalan na utama dingoluta. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banwagijang. Mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan. Las rohanami di minggu nami sadarion. Di namarningot kami Tuhan di pesta parjolo parningotan ari haheheom. Pos dorohanami Tuhan nunga heheho. Pos dorohanami Tuhan radeho gabi pangalulua pos ni rohanami. Suatu may Tuhan tu bagasa roarot pikiran namin. Asa takas suha porsiay hami ho. Asa takas marpos ni roha hola tuhohan. Suak songonima Tuhan di pesta nami sadarion. Di pesta parjolo. Parningotan ari haheheom. Kubuak kami tu adopa makapardalanan ningolu nami doho keluarga na. Asiro hap Tuhan. Iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi. Padawa karsak. Padawa batabat, padaw parsahito siya tonga-tonga ni keluarga namin. Tabay matuhan na kapasu-pasu, akasilas ni roha dihan, asa toktong las roha nami mamujiho. Nang akayanakon, akapahopu Tuhan, naong pinalumeho mo di tonga-tonga ni keluarga namin. Manang di diabe na sida maringanan, nadao manang najonok siya kami ramoti na sida sa luna. Tabay akasilas ni roha di nasida. Asang dia marhite siya ni Tuhan lam di tadana sida sidotolo. Suak songoni matuhad di pesta namin sa darion. Di minggu namin sa darion. Pesta parjolo parningotan ari hakeheom. Huwag kami tu adopam. Hobar tutik ting warta di tonga-tonga ni Huliang. Godang nanak si hamuliate honor namin. Parjolo may Tuhan. Di namartabata baruas ni Huliang. Ima keluarga bona tua silaban. Doho inanami iesti Mariana borhutagalung. Asiro hap Tuhan. Pasu-pasu keluarga nasida. Palas roha nasida. Tarlobi Tuhan dinarap kami di tonga-tonga ni Huliam haka di peci buburon. Pos roha nami Tuhan ramotamu donganamu. Leanomu akan arikot di nasida. Asang dia marhite siya ni Tuhan lam di tadana sida sidotolo. Suak songonima Tuhan dianak do boru di Hurian. Di namar sakap naing mamukka pardonga sari peon. Tuakatiki naneng ro. Ima si Joshua Octavian si Matupang. Doho Oroana. Laura Florentina boru si Majuntak. Asiro hap Tuhan. Pasu-pasu manasida. Di ari naong binuhula sida. Pakke mahuriam nane meton. Parhitea mo mga peho pasu-pasu na siya ko'y. Tuana doho boru ni huriam. Asa gade ripe na tar pasu-pasu. Ripe na berbahagia marlas ni roha na sida tu akatikinan ng ro. Nakwa katikinan ng ro. Petu hatabaya kasilas ni rohay. Asa anggia marhite siya ni Tuhan di tadana sida sidotolong. Suak songonima Tuhan. Di pesta puncak parheheon, dohot Paska, seksi paropuan huria, haka bipeci buburon, di nadi patu panasida di minggu nami sadarion. Nungatung matsegodamu, haka kegiatan na pinatu panasida na salilingon. Alan itu haku buat kami tu adopam,
Pasu-pasu matuhan akan nani ulana sida nasa lelengon. Tahu puji-puji akasangapo di guarmo. Nang di bagasatikyo pedi pesta puncakon. Tok-tok kami mangido Tuhan. Asalam tabangu akapasu-pasu silas ni roha. Di tonga-tonga ni sude paropuan narong di tonga-tonga ni huriam. Urupi dongani nasida Tuhan. Dia kaulau na pinasaha budi nasida. Asanggia marhite sian itu halam di tada nasida asido tolong. Tua katiki nanang rope. Pasu-pasu. Seksi paropuan ni huriam haka di peci wurod. Asa tok-tok sadahan. Nirahutani holong memarlas ni roha mamuji pasanga poko. Suak songonima Tuhan. Nang pesta puncak parheheo sikola minggu. Nanak patupaw ni huriam tu hari Sabtu. Tanggal 26 April. Asirohat Tuhan. Say patulus ma Tuhan. Pesta parheheon sikola minggu. Asa mardala doho denggak kobartulomo ni roham. Suak songonima Tuhan. Nang akaragam ni pakobasio nanak patupaw ni huriam di bagasa sa minggon. Sermon BPH, sermon lansia, diakoni sosial, partanyangan wik, partanyangan remaja na poso, dohot akalatihan-latihan kur. Asirohat Tuhan, pasu-pasu sa luhuk nai. Asa mardada dohot denggak kobartulomo ni roham. Pada wakaulaw ni sibolis, molo tungadong manggugaya kaulaw ni huriami. Asa anggiat marhite siya ni Tuhan. Lam hutadahan niya si dohot tolong. Suag songonima Tuhan. Takasuha mula tehok kami. Akasubangan na pinasahat ni ruas ni huriam tutonga-tonga ni huriaon. Tarlubima Tuhan. Kursi di ibadah Jumat Agung. Na pinasahat niya manami keluarga kasih majuntak. Suak songoni Tuhan boras tu komisi kasih. Nang bunga altar tu ibadah Jumat Agung. Huha mula tehok kami saluhuna. Akasubangan na pinasahat niya manami nanami tutonga-tonga ni huriam. Jalamangido do pehami tu akatik kinanang ro. Lantabaya kapasu-pasu silas ni roha di nasida. Asanggiat tu akatik kinanang ro. Marolopolo marlas ni roha kami. Nang mamikir honak kanariko di tonga-tonga ni huriam. Homa Tuhan nama dongani nasida. Di tonga-tonga ni keluarga nasida. Tabaya kasilas ni rohai Tuhan. Asanggia marhite siani las nang roha nasida. Mamuji pasanga pokok. Suak songonima Tuhan di minggu nami sadarion. Huwa kami tu adopa makadongan nami ruas ni huriam. Namar ningo dia ka ulang tahun nasida. Ulang tahun katutubu doho pardonga sariteon. Takasuboto kami Tuhan. Akapasu-pasu bau murna gajangi. Alani Tuhan mangalopitanga kami makamulate ho pasu-pasu mi. Jalamangido tu akatikina nengro. Lantabay Tuhan akagajangi umuraka hahipaso. Akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asanggiat marulopolo marlas ni roha rang nasida. Mamuji pasanga pokodoh mangulaw-ulaw na pinasaam di tonga-tonga ni keluarga nasida. Suak songoni Tuhan nang di minggu nami sadarion. Huwag kami tu adopa mumatay toro ruas ni huriam na di bagas sa parsahiton. Akka na peak-peak di rumah sakit manang di tonga-tonga ni bagas na sida. Karlubima Tuhan di sisahat MC weksada. Na tongon nuayngo name di rumah sakit Hermina Jatinegara. Di nanami enak silito nga buru hutagaol weksada. Na tongon nuayngo name di rumah sakit Prima Bekasi. Nang di Siwalda Tambunan wek 2 na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Nang di Sipelik Tapubolon wek 2 na tongon do penuangok nami di rumah sakit Ciracas. Nang di nanami inapesia haboru si majutak sian wek 8 na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Nang di Sisane Hutapea wek sia na tongon wek nami di rumah sakit Meilia. Nang di Naposom amanami situa LP Tabunan wek 10 na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Nang diamanami amang pakpahan wek 10 sada na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Matcay toro pakadongan nami ruasna di bagasa parsahito ni Tuhan. Alani Tuhan di tonga-tonga ni huriam hakadipit cibuburon. Mangalopit nga kami ruas ni huriam. Maboa na kadongan namin na marsahiti tu adopam. Asiro hatu hasurdu ko tanga munabadian agok pasu-pasu. Magjama pamatang niya kadongan namin na marsahiti. Masiho lopehami tu hal liano mo kahanalumon. Liano mo kagajangi umur dia kadongan namin na marsahiti. Asanggiat pakatik kinanangro. Boy hami muse. Rap marlas ni roha mamuji pasanga poko. Alani Tuhan.
Pasu-pasu makaubat na pinangan na sida. Pasu-pasu akatangan ni parubat. Asanggia marhita kay boy tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang na sida. Tumibu hami marolopolo marlas ni roha mamuji pasangapok ko. Satok kinay tuha mula di mahami madapot to bagas nami. Asiro ham ramoti dongani hami di pardalanan. Padawa kaba-kaba padaw parmaran. Palas rohanami ada tuha boy pajupang dohot akan nawawalongin hami di bagas nami. Nang itong-atongan di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami. Tabaya kasilas ni rohai di hami. Tugtuhi toktong roha doho pikiran nabi asa saya masih hol kami. Romar pungu marsaur di joromon. Jalo matuhan ilihilik pangiduan nami ong. Marhite-hite guarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukwe de nomor siya pulusada. Laos tapapungu mapelian na paduahon.